저 신랑 강한영은 제 옆에 있는 김수경 양을 아내로 맞이해 지금처럼 늘 변함없이 곁에 있는 든든한 남편이 되겠습니다. 저 아내 김수경은 제 옆에 있는 강한영 군을 남편으로 맞이해 지금처럼 늘 존중하고 이해하며 함께하는 아내가 되겠습니다. 저희 두 사람은 서로를 평생의 동반자로 맞이하며 다음과 같이 여러분 앞에서 서약합니다. 요리를 못하는 아내를 위해 제가 맛있는 요리를 해주겠습니다. 남편이 해주는 요리를 항상 최고로 맛있게 먹어주겠습니다. 대신 설거지는 제가 하겠습니다. 손목이 좋지 않은 아내를 위해 분리수거는 제가 하겠습니다. 음식물 쓰레기 처리도 화장실 청소도 남편이 하겠답니다. 지금까지처럼 아내의 말을 잘 듣고 시키는 대로 잘하는 착한 남편이 되겠습니다. 지금까지처럼 현명하게 남편을 잘 이끌어주는 아내가 되겠습니다. 앞으로도 연애 때처럼 항상 웃을 수 있도록 저와 함께하는 모든 순간을 즐겁게 만들어주겠습니다. 앞으로도 연애 때처럼 남편이 하는 모든 말에 다 웃어주며 매 순간을 행복하게 만들어 가겠습니다. 지금처럼 장난스럽지만 때로는 진지하게 서로를 응원해주며 늘 서로를 존중하고 배려하는 부부가 될 것을 약속합니다. Come on, baby, take a leap of faith. We got a love that's worth the wait. Darling, you've been on my mind. Gonna love you till the end of time. And I know you're the one. Our story's just begun. I'm never gonna let you go. With your love I'll never be alone. There's only one thing I know for sure. I'm never gonna let you go. Come on, baby, what you waiting for? You and me could be so much more. There's something I've been dying to say. Honey, let's take a leap of faith. And I know you're the one. Our story's just begun. I'm never gonna let you go. With your love I'll never be alone. There's only